Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis eng Broschür un, déi ech 2016 zesumme mat der Maison du Luxembourg zu Thionville erausbruet hunn. Stéphane Bern et Xavier Bettel célèbrent un anniversaire, also dat ass en Artikel vum 16 Oktober 2016. Voilà, dat ass den Här Bern, dat sinn ech an dat ass d'Bichelchen. Iwwer dat mer haut e bësse schwätzen. Maja, also do steet, dass d'Maison du Luxembourg elo 10 Joer Gebuertsdag gefeiert huet an dofir war den Här Bern do an och den Här Bettel. A wärend der Zeremonie gouf dat Bichelche presentéiert Apprendre le luxembourgeois, Lëtzebuergesch léieren. Voilà, dat war natierlech e ganz flotten Nomëtten. An dat Bichelchen, dat hunn ech elo op dëser Internetsäit fonnt, Frontalier Grand Est, voilà, hei ass et. Apprendre le luxembourgeois, ce petit livret en format poche permet à tous ceux qui le souhaitent de s'initier au vocabulaire de base de la langue luxembourgeoise. An dann kann een et hei téléchargéieren. Da kucke mer eis dat emol un. Wéi gesäit d'Bichelchen dann aus? Hei ass et. Voilà, dat ass den Deckel. Maison du Luxembourg. An et huet och Audiodateien, déi der op iTunes fannt. Sou, dat ass 100 Prozent iwwersat. Dat ass de Preface, maan ech bësse méi grouss, dass mer et och kënne liesen. Sans prétendre être exhaustif, ce petit livret se veut par sa minutieuse sélection des mots les plus usités en et son format de poche, un ouvrage essentiellement pratique destiné à tous ceux qui souhaitent s'initier au vocabulaire de base de la langue luxembourgeoise. Un très grand merci à la Maison de Luxembourg à Thionville et à sa dynamique directrice Madame Véronique Audrian, sans laquelle ce petit livret n'aurait pas pu vu n'aurait pas pu voir le jour. Bonne lecture. An de Jérôme. Bon, an dann ass dee selwechten Text och nach eng Kéier hei op Lëtzebuergesch. E ganz grousse Merci un d'Haus vu Lëtzebuerg zu Thionville an u seng dynamesch Direktesch, d'Madame Véronique Audrian, ouni dëst ouni déi dëst klengt Bichelchen net hätt kënne publizéiert ginn. Ech hoffen, datt dëst Bichelchen all deenen hëlleft, déi sech an de Basisvocabulaire vun der Lëtzebuerger Sprooch wëllen eraschaffen. Vill Freed mam Lëtzebuergeschen, de Jérôme. Jo, d'Madame Véronique Audrian ass leider net méi Direktesch vun der Maison du Luxembourg, mee E schéine Bonjour un d'Véronique, dat war super wéi dat deemools alles geklappt huet. Dann hutt der hei den Index, also dat sinn wéi vill sinn et 16 Lektiounen, wéi vill 12, 12 Lektiounen jo. Lektioun 1, Famill, dann de Kierper, d'Faarwen an d'Kleeder, Hunn a Sinn, Iessen an Drénken, Zifferen an Zuelen, Deeg, d'Méint an d'Auerzäit, de Géigendeel, wichteg Wierder, Déieren, dat lëtzebuergescht Alphabet a Merci. An hei lénks hutt der dann déi franséisch Iwwersetzung. An Dir fannt dat natierlech och am iTunes oder Google Play, Amazon MP3 kënnt der déi eenzel Piste kafen. Maja, da fänke mer u mat der Lektioun eent, d'Famill. D'Mamm, de Papp, d'Schwëster, de Brudder, d'Bomi, de Bopi, d'Grousselteren, d'Tatta, de Monni, de Puppelchen, d'Kand, d'Kanner, meng Elteren, meng Duechter, mäi Jong, mäi Mann, meng Fra. Nach eng Kéier, d'Mamm, de Papp, d'Schwëster, de Brudder, d'Bomi, de Bopi, d'Grousselteren, d'Tatta, de Monni, de Puppelchen, d'Kand, d'Kanner, meng Elteren, meng Duechter, mäi Jong, mäi Mann, meng Fra. An dat war et och scho nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.